Nú leysum við verkefni píramídi. Verkefni fjallar hóp fólks sem ætlar að gera mannlegan píramída með einni mannsku efst, tvær í næstu línu og svo þrjár og svo framvegis. Forritið okkar á að lesa en fjölda fólks og skrifa út hve háan píramída þau geta myndað og hver margar manneskjur þau eftir. Við notum fallið Calculate Max Height of Pyramid þess að rekna út hámars hæð píramídans út frá fjöldanum people. Þá við notum breytuna people in row til þess að tákna hve margar manneskjur þarf til þess að mynda næstu hæð. Og það byrjar í einum af því að efst bara ein manneskja. Síðan notum við breytuna height til þess að tákna hversu margar raðir við þegar komin með. Síðan notum við vælíkju sem gengur á meðan að það eitthvað eftir af fólki. Þar sé á meðan people hærra en 0. Það sem við viljum gera að draga people in row frá people af því að það fjöldi fólk sem þarf þess að mynda næstu röð. Og síðan ef að það eitthvað eftir af fólki eða fjöldi fólk sem akkurat 0 þá tókst okkur að mynda næstu röð. Við getum hækkað hæð píramídans 1. En ef ekki, þá hækkum við hæðina ekki og þá næst þegar það tjekkað hérna þessi stærð. Það verður þá false og leikjan hættar að ganga og við skilum hæðinu sem við vorum með þá á undan. Þannig fyrst lækkum við svo people mínus jafnt og people in row. Síðan næsta röð einni manneskju lengri, þannig að við hækkum líka people in row. Einn. Síðan notum við if-setningu þessu athuga hvort að fjöldi fólksins komið niður í mínustölu. Svo ef að people er stærra eða jafnt og 0, þá tókst okkur að mynda röðina. Við getum bætt einni hæð við píramídan. Ná, ef okkur tókst það ekki, þá bara gerist ekkert og líkjan hættir sem keisli. Og vendum á því að skila hæðinni. Nú það meinfallið. Við byrjum á því að lesa en fjölda prófunartilvika. Og síðan notum við forleiki sem gengur frá 0 og upp að tests. Fyrst lesum við inn fjölda fólksins. Notum people sem breytur á. Síðan finnum við hámarkshæðina. Notum max height til þess að geyma það og notum fallið til þess að rekna hana. Það calculate max height of pyramid og fjöldin people. Síðan þurfum við líka að finna út hversu marga manneskjur taka ekki þátt í píramídanum. Notum breytuna people left fyrir það. Það þá mismunurinn á people og fjölda fólksins sem í píramídanum. Og nú, ef að píramídin x hæðir, þá fjöldi fólks í honum 1 plus 2 plus 3 og upp í plus x. Og það til einfullt formúla til þess að rekna það. Það x sinnum x plus 1 deilt með 2. Í þessu tilviki x max height. Þannig við notum max height sinnum max height plus 1 og það deilt með 2.
Þá erum við bara eftir að skrifa út niðurstöðurnar. Max height er hæð pyramídans. Búðum bil á milli. Og people left er hversu margir eru eftir. Nú getum við prófað forritið. Við notum þrjú prófan tilvik. Tíu manneskjur ætti að gefa okkur fjórar línur og engar manneskjur eftir. Einmitt. Menn 31 gefur okkur sjö hæðir og þrjár eftir. En til dæmis 13 ætti að gefa okkur fjórar hæðir og þrjár eftir. Þannig þetta verður rétt.